Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Hrơi anai jing kơ mơi mđung tơlơi ră ruai kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao, anih đài VOA. Tơlơi mơdah anai lĕ ră ruai kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan laih dơ̆ng lu čar tač rơngiao hmâo anih Liên Hợp Quốc, Mỹ và Anh chỉ trích Việt Nam về vấn đề nhân quyền tại Liên Hợp Quốc. Anŭn tơlơi arăng nao pơdah arăng ƀuh kơ tơlơi vấn đề nhân quyền ai hmâo ƀiă ôh, kơ tơlơi hrăm ar mĕt wa, arăng pơdah pơyơr đĭ djăp tiểu bang, djăp čar, djăp ƀing pul bruă. Thâo kơ anai Yuan kơ soh tơlơi phiăn, kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ tơlơi soh ñu dŏ ƀơi mơnuih pô phŭn pô lŏn. Ñu ƀu thâo gưt laih ngă tui ôh. Laih dơ̆ng tui hluai ñu kiăng ngă kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn mơi kơsem lăng mơi mă ră ruai anai, thâo pơđung brơi, yua dah lu mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta. Hiư̆m pă lĕ arăng ƀu ngă bruă ôh, sui thun laih. Ƀu djơ̆ arăng tŭ mă bruă ôh mĕt wa. Ƀing tơpul tŭ mă bruă nanao, laih ră ayŏng adơi ta, plơi pla tŭ pơit nanao. Kơ tơlơi anih čar Mi, tơm ƀing quốc hội Mi, laih dơ̆ng wơ̆t tòa trọng tài thế giới, arăng kơsem lăng kiăng mă bruă brơi kơ ană ƀôn sang ta dŏ lăp tap ră anai. Anŭn ñu lĕ anai, Bộ trưởng Mỹ yua nghe chỉ trích về việc nâng cấp quy chế yua thị trường cho Việt Nam. Anŭn tơlơi ƀing Mi tăm yơh, Bộ trưởng tăm yơh chỉ trích yua dah arăng nâng cấp kơ tơlơi quy chế tơlơi dram gơnam. Yua kơ Việt Nam ñu dŏ soh arăng dŏ pơyơr gơnam, laih dơ̆ng dŏ djru gơnam ñu mơ̆n mơ̆ng anai, mơ̆ng hlâo truh anai. Yua anŭn phương hướng ñu yua chiến lược về chính trị, về kinh tế. Ñu khŏm nao đôi. Lĕ pô ñu lĕ nao sa tơlơi kinh tế đôč mơ̆, yua dah abih bang bruă nao mơ̆ng tơlơi chính trị. Mă mơ̆ng tơlơi lŏn čar hăng tơlơi tŭ ơm bĭt, laih anŭn kah ñu thâo đĭ piar bĭt. Tơdah ñu kiăng sa tơlơi đĭ piar đôč, pơ ñu ƀu ngă tui ôh tơlơi phiăn tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang, yua dah dram gơnam pă biă. Dram gơnam ñu tơbiă mơ̆ng mơnuih ƀôn sang. Ƀu djơ̆ dram gơnam tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna ôh. Anŭn Yuan ñu thâo kơ tơlơi anai, dân giàu nước mạnh anai ñu lĕ. Pơ ƀu hmâo ană ƀôn sang, hlơi ñu kiăng ngă khua. Ƀu hmâo ană ƀôn sang ngăn pă ñu kiăng mă. Yua anŭn arăng dựa vào luật quốc tế, hơnai lĕ abih bang bruă. Brơi mơnuih hơdip bình đẳng. Laih dơ̆ng brơi hmâo dân chủ. Đối với Đảng Cộng sản hơnai lợi dụng ană ƀôn sang Đêga ta, lĕ wơ̆t kơ Yuan ñu pô, ƀu hmâo dân chủ ôh. Độc quyền, độc tài. Abih bang bruă. Đảng trên hết ñu lĕ. Ƀu brơi người dân bất cứ ngŏ tơlơi pơhiăp ôh. Anŭn ta ƀuh ră anai, lu mta kơ tơlơi ană ƀôn sang hăng Đêga wơ̆t kơ mơnuih Yuan. Ta ră anai lĕ, lu tơlơi čruk jơlan. Pô lĕ dih, pô dih, pô dih lĕ pô dih. Yua anŭn lăm lơ anai lĕ jing lơ 10 mĕt wa. Blan 5. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mđung tơlơi ră tơlơi anai lĕ mơi brơi ih sem lăng tơlơi arăng pơhiăp. Mơi mă mơ̆ng tơlơi pơhing čar tač rơngiao. Tơlơi ră tơlơi anai brơi ană ƀôn sang ta sem lăng kơ bruă. Yua dah ană ƀôn sang ta lĕ lĕ arăng ƀu mă bruă kơ ta ôh. Anŭn chính thức Mỹ hăng Anh tăm yơh chỉ trích Việt Nam ƀơi anih Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng Bộ trưởng Mỹ mơ̆n chỉ trích mơ̆n kơ bình luận kơ Việt Nam. Tơl brơi mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam kơ ñu dơ̆ng lĕ. Yua anŭn kâo thâo mơ̆ng anai pơ anăp arăng či cấm vận. 100% cấm vận Việt Nam. Tơdah ñu ƀu thực thi ôh bộ luật kơ nhân quyền. Laih dơ̆ng về người bản địa anai. Anŭn mơi brơi sem lăng yua ƀôn sang ah. Lĕ yit lĕ anai. Mỹ, Anh bày tỏ lo ngại về các hình phạt hình sự đối với việc thực hiện quyền tự do ngôn luận và lập hội tại Việt Nam, đồng thời khuyến nghị Hà Nội sửa đổi các điều luật tuyên truyền chống nhà nước và lợi dụng các quyền tự do dân chủ. Phát biểu tại kỳ kiểm điểm định kỳ phổ quát chu kỳ 4 đối với Việt Nam tại trụ sở Liên Hiệp Quốc ở Geneva, Thụy Sĩ hôm 7 tháng 5, bà Kelly Billingsley, Phó đại diện thường trú tại Liên Hợp Quốc của phái bộ Hoa Kỳ, nói những tiến bộ của Việt Nam trong việc bảo vệ quyền của người đồng tính, song tính và chuyển giới tính là đáng hoan nghênh. Nhưng các hình phạt hình sự đối với việc thực hiện quyền tự do ngôn luận và lập hội vẫn là điều đáng lo ngại. In the spirit of constructive engagement, we recommend that Vietnam, one, Bà đưa ra các khuyến nghị cho Việt Nam bao gồm sửa đổi các điều 117 và 331 của Bộ luật hình sự để bảo vệ quyền tự do ngôn luận, hội họp ôn hòa và tôn giáo tín ngưỡng, cũng như cho phép các tổ chức phi chính phủ hoạt động mà không phải chịu gánh nặng pháp lý quá mức. Nhà ngoại giao Mỹ kêu gọi Việt Nam trả tự do cho những cá nhân bị giam giữ vì thực thi nhân quyền. But we do remain concerned by the targeting of environmental and public policy experts and NGOs. Tương tự, chính phủ Anh cũng bày tỏ lo ngại về việc chính quyền Việt Nam nhắm mục tiêu vào các chuyên gia chính sách công và môi trường, cũng như các tổ chức phi chính phủ. Về phần mình, phái đoàn Msĕ anŭn yơh, tơlơi ta ƀuh ră anai kơ chính thức kơ ƀing čar Mi tăm yơh chỉ trích kơ Việt Nam hăng tơlơi ñu mă krư̆ mơnuih. Laih dơ̆ng tơlơi ñu kơpĭ kơpet kơ ană ƀôn sang hăng tơlơi rơkâo tơlơi geh găl amăng tơlơi phiăn. Anŭn yơh kiăng čar tač rơngiao lĕ kiăng ñu sửa đổi luật ƀu brơi ôh kơ tơlơi ngă mơnuih kơ ană ƀôn sang ƀu thâo tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, laih dơ̆ng hăng tơlơi đĭ piar. Lăm lơ 7 blan 5 anai ta ƀuh hrơi tơm brơi dua kơ anai mơ̆ rơgao dŭm hrơi anai, kơ tơlơi arăng iâu tơ ñu nao hăng tơlơi Bùi Thanh Sơn, tơlơi lu tơpul mơkăn dơ̆ng hăng tơlơi ră ruai kơ bruă tơ ñu, laih dơ̆ng thực thi kơ bộ luật trong nước Việt Nam anai. Anŭn dơ̆ng thực thi kơ bộ luật anai lĕ yua hơget mơnuih ƀing Yuan, laih dơ̆ng lu phe phái mơkăn ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ñu anai. Anŭn tui ta ƀuh lŏm ta ñu ngă ƀu brơi mơnuih ngă bruă hăng tơlơi sem lăng mơnuih hiam klă ôh. Tơ ñu kiăng ră anai Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu kiăng pih pang bruă pă anăp tlôn ñu sa rĭ. Ñu lĕ đảng trên hết. Rơngiao mơ̆ng đảng ƀu hmâo pô hlơi chỉ trích tơ ñu. Tơdah pô hlơi chỉ trích đảng, pô hlơi chỉ trích công chức nhà nước, ñu anŭn lĕ soh tơlơi phiăn Việt Nam. Pơ anŭn mơ̆ tơ ñu pă ñu lĕ chính phủ, công chức nhà nước là đầy tớ của dân. Samơ̆ hiư̆m pă đầy tớ của dân, amăng hiến pháp ñu hmâo čih, amăng bộ luật dân sự ñu čih mơ̆n. Tất cả đều vì dân hết ñu lĕ. Yua či ƀai ñu lĕ đều vì dân. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Hmâo mơ̆? Việt Nam ƀu hmâo ôh kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ amăng tơlơi bộ luật ñu hmâo. Yua hơget lĕ, tơ ñu thực thi kơ bộ luật ñu pha, laih dơ̆ng bruă ñu ngă phara. Yua anŭn arăng dŏ chỉ trích. Tơdah ñu ngă hiam, anai ñu hmâo mơ̆ arăng chỉ trích tơ ñu? Ƀu hmâo. Đặc biệt mơnuih vùng cao nguyên Trung Phần ta, ră anai ñu ngă đối xử tệ nhất mă mơ̆ng thun 75. 30 năm thành công ñu lĕ, hiư̆m pă, truh ră anai, hmâo mơ̆, kơ̆t quyền lợi kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Đấu tranh pĭt mơ̆, djai pĭt, thậm chí kơ kông kơ prăng tăp năng djai, mơ̆ng tơlơi tlâo yua tơ ñu, pia brơi tơ ñu, ñu čŏng blah Prăng blah Mi ñu lĕ. Samơ̆ tơm ƀing blah Prăng blah Mi ih lăng wơ̆t ană ƀôn sang. Ta ruai lu ataih ih lăng yơh. Tui lĕ ih lăng phim tài liệu ƀuh phim anh hùng Núp. Dah Pleiku. Hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh mơ̆ ră anai, ană ƀôn sang plơi pla kơ đĭ piar mơ̆. Laih dơ̆ng kơ mơ̆ng brơi phŏng hiư̆m pă brơi mơdih krua brŭ anai gơ̆ trôt anăp sang kuai mă video. Lĕ ñu djru yơh. Laih jơlan sang, laih kơnung djuai, laih plơi pla, ƀôn anai hmâo mơ̆? Ƀu hmâo. Či ƀai lĕ, bình đẳng. Mơ̆ng blung ñu lĕ blah Prăng blah Mi ñu lĕ. Ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ñu lĕ. Dŏ tơi mơ̆ng anai pơ anăp sang ƀing ih ƀu kiăng ngă ôh. Ră anai ta ngă pĭt. Dŏ tơi rơngai. Laih lŏn ih, ih wai lŏn ih, mơi kơ wai lŏn mơi. Ta pơhiăp ƀơ̆ng pĭt đôč. Hiam klă nanao. Ih hmâo dêh, mơi hmâo dêh, mơi hmâo sang prŏng, ih hmâo sang prŏng mơ̆n. Samơ̆ truh tơlơi rơngai anai kơ̆t ană ƀôn sang ta tŭ yua mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Yua anŭn yơh ră anai ană ƀôn sang ta hơnai lĕ tơdu Yuan pia mất lòng tin với Đảng lĕ. Đảng hơnai Cộng sản ƀu hmâo quyền lợi với người dân Tây Nguyên chúng ta ră anai. Hlơi dŏ hmâo anai tin, tin lĕ yua ñu kiăng prăk đôč yơh, ñu kiăng tin Đảng. Tơdah ƀu hmâo prăk lĕ ñu ƀu hmâo tin Đảng, tơdah ñu ană ƀôn sang. Anŭn kơ̆t hmâo sơ hở xích mích mơ̆ rơngiao dih arăng chỉ trích anai kơ ñu tăm ñu hiư̆m pă. Ao ôh ăt tăm ñu ană ƀôn sang Đêga ta mă tơlơi pơhing anŭn. Phŏng đĭ lĕ tăp năng brơi tơlơi kơ̆t kiăng ngă pơtuh pơphao tui yơh. Anŭn anai lăm lơ 7 blan 5, mơi brơi ih sem lăng arăng iâu ƀing tơpul Yuan nao pơ anih Thụy Sĩ. Việt Nam do Thứ trưởng Ngoại giao Đỗ Hùng Việt dẫn đầu tái khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam về bảo vệ và thúc đẩy quyền con người. Mr. President, Vietnam is strongly and wholeheartedly committed to the promotion and protection of human rights. Ông nói thêm rằng những ưu tiên của Việt Nam về thúc đẩy và bảo vệ quyền con người trong thời gian tới, bao gồm xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, cải cách hành chính, thúc đẩy đối thoại tích cực và hợp tác về quyền con người, tăng cường giáo dục về quyền con người. Phản hồi những lo ngại về nhân quyền, Việt Nam nói đã giải đáp, cung cấp thông tin xác thực, nhấn mạnh nguyên tắc đối thoại, hợp tác tôn trọng khác biệt, đồng thời nhấn mạnh không có một mô hình chung cho tất cả các nước, mỗi nước tùy theo đặc thù điều kiện của mình sẽ có con đường phát triển riêng, theo Cổng Thông tin Chính phủ. Ih ƀuh mơ̆, tui hăng ñu pơhiăp hăng tơlơi yet lĕ anai tơpul phái đoàn ñu nao lơ̆m lơ 7 blan 5. Đô hăng Việt anai. Ñu lĕ pih pang bruă kiăng đĭ pơyar hăng tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng ƀu mơ̆ ôh, ƀu djơ̆ ôh mă tơlơi phiăn sa lŏ pơdjơ̆ pih pang lŏn čar. Yua dah lŏn čar lĕ ñu lĕ tui hloi hăng lŏn čar đĭ pơyar, ƀôdah lŏn čar ƀu đĭ pơyar, arăng áp đặt hăng anŭn. Samơ̆ tơlơi phiăn lĕ đĭ pơyar kiăng tui chính phủ brơi mơ̆ tui hoạt động kơ tơlơi quyền con người anŭn. Pơ tơlơi quyền con người ta ƀuh rơmai, ñu kiăng mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, tơ ñu kiăng sa yao lĕ thương mại anai dih. Ñu ƀu kiăng ƀu mŭt ôh. Tui hăng ñu lĕ nhà nước pháp quyền ñu lĕ. Ih ƀuh. Nhà nước pháp quyền hiư̆m pă lĕ. Jơgĭt ñu kiăng nao mŭt hợp tác hăng arăng yơh. Ñu pháp quyền hơčâo ñu, ta kiăng ta ƀuh anŭn yơh. Anai lĕ ñu kiăng nhà nước pháp quyền tơ ñu pô, lĕ ñu kiăng ñu hợp tác mơ̆ng čar arăng, arăng ủng hộ tơ ñu. Yua anŭn anai tơlơi anai lĕ arăng ƀu găl ôh. Yua anŭn mơ̆ng tơpul ñu iâu chính phủ Anh hăng Mỹ lĕ chỉ trích Đảng Cộng sản Việt Nam trước Quốc hội Bảo an Liên Hợp Quốc. Tơlơi anai lĕ kiăng thực thi kơ bộ luật anai. Anŭn yơh dơi ah mông anai mơi brơi ih lăng dơ̆ng ƀiă mơnit dơ̆ng tơlơi yet lĕ. Tơlơi mơdah ruă ruê ih ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ñu hăng ƀu thâo hmư̆ gưt, lĕ lŏm ta kơ tơlơi sun ngăn, ta ƀuh kơnung djuai ƀôn sang tơ ñu pô, ră anai tơlơi ƀơ̆ng ngăn, mă ai tơm yơh kơ tơlơi đang kơ ñu ƀu thâo đĭ pơyar ôh. Bơni ƀôn sang khăp ing hmâo mơnit mông mơdung dơ̆ng.